Al-Hafīẓ ngak sen biba mapu the guardian Qur'an da sumna haibiri thangai sengnamak aigi mapu di ngak pi sen bi haibani pot pumnamakki nungsirabe chelinaw sing Allah Ta'ala na mapan naidraba taibung pansigi chupli paibiri chathariba punok mahaki mitiyeng khadne Qur'an da sumna su haibiri taseng namak Allah na paisin duna thamme ningthau leibak amasung prithvibu makhoi na haidok khidenaba makhoi gi mafam singdagi lambel dagi nungsirabe chirinaw sing aikhoi gi numit ki imung manung sauri zagat amadi taibang masa pumba kanglo namagi makhad leiba asina su sakhi ne mahang na pumamuk asingak senduna thambiri bane Qur'an na asumna haibiri taibang malang panbata amadi prithivida leiba pumba mahaktagine amasung pumnamak changjabani mayathang inbaga loinana nungsirabe chilinaw sing mahagna masimasu wasakpi madudi Qur'an Sharif po hongdog hongjin tawbadagi amadi masibu singnaba khudingdagi ngakpi senbigare Haukiba asmani kitab mapugi maikaidagi lakhiba Lairik singdi mi singimad apamba aningba kaya hapchin khre amasung asengba afaba wafum kaya madudagi mangkhre Qur'an da sumna haibiri thangai sengnamak aikhoina thabi khibani ningsing hannabagi Lairik sing adu amasung aikhoina soidanamak ngak senbigani madubu maramdi masi Sidi hidangni thamoi nungda leiba apangba chingnaba namthak tawbuna chingba laina sing pumnamak lamjingba ama amasung thawjalni thajba imandar singi masi mapung phaba pukaini Qur'an da sumna habiri aikhoina chithabide karigumba amata kitabta nungsirbe chelinaw sing Allah Ta'ala da chapchana changjaraba Manai singna mapu mahangonda mapung faba thazba yakin thamme Hazrat Yaqub alayhi salam na machana ba atonba mayamba singa chatminna khibada haiki aina mahapu khangsinnaragadra nakhoida mamangayda mahaki mayamba bu haibadi Hazrat Yusuf alayhi salam bo khudsinna khibagumna tawigumba sung Allah na khwaidagi hena ngak senbi haibane amasung mahangna khwaidagi hena ngakpi haibani ngakpi haibasingi marakta Allah na haibiri itihas yengdabra phattaba lambida khongpham nabasingi poloi kari oikhibage Qur'an da sumna haibiri aduna fattaba aranba misingi maru kakkhre amasung thagatsariba punwak Allah bune mapuni taibung panba pumnamakki nungsirabe chelinaw sing mikupsigi matungda kari thokadagi haiba ngamde kananasu amambagi wadi Allah tana khangi chingnaba akiba pungning leitadrabada upai oinai mahaki minglauzibatana Allahu Allah la ilaha illallah hingani mahaki mingaloinana sigani mahaki mingaloinana khongloi singasi leisanu Pukningi lamlenda nahaki oiba pumbana leibiyu thamoi layumda Madu oirabadi yare thaurang tawba fibam khudingda mayoknanaba Fazilat Minglensing tara taruklak nungtigi solabadi Mahausagi awa anadagi hingane Nungsirabe chirinaw sing ngasida si fawdan khangminarasi Mathangi tangkakta Al-Mukitu gi matangda khangminarasi